Witam serdecznie na kanale Downhill Ciężki Handel. Idąc za ciosem, właśnie zmierzamy po nowe demo, bliźniacze do tego, które przywieźliśmy ostatnio z nadmorza. A tak naprawdę to już z nim wracamy. Miasto, w którym byliśmy po demo, jest totalnie nieturystyczne i absolutnie nie mam pomysłu na film o tym demo. Także chyba będzie tylko bajczek. Przepraszam. Zauważyłem, że odcinki, w których jest coś więcej niż tylko bajczek, cieszą się fajnym odbiorem, dlatego postanowiłem ten odcinek jakoś urozmaicić. Mimo że miejscowość, w której byliśmy, odebrać ten rower, nie ma nic ciekawego do zaoferowania. W takim razie zrobię timelapse z tego, jak pakuję rower do wysyłki. A żeby odcinek miał jakąś chronologię, timelapse pokażę wam na końcu, żeby to miało sens. Najpierw wycieczka po rower, później bike check, a na końcu pakowanie. Witam serdecznie na kanale Downhill Ciężki Handel. Nie dajcie się zmylić, to nie jest ten sam rower. Dziś po raz kolejny karbonowy Specialized Demo 8 z rocznika 2013 w ramie M26. Szeroka kierownica od speca przykręcona do stokowego mostka, a wszystko wykończone kapem przypominającym felgę. Przedni amortyzator to jedna z niewielu rzeczy, która odróżnia ten rower od swojego poprzednika. W zestawie dwie sprężyny, czerwona i żółta. Piasty to Specialized High-Low, do których zaplecione są obręcze Roval DH, a na nie naciągnięte opony Maxxis Minion DHF i DHR. Hamulec to ponownie czterotłokowy Shimano Saint, z którym związany już jestem od paru sezonów. Fox THX RC4 jest amortyzatorem, który gościł na tym kanale już nie jeden raz. Sam jeździłem na nim, gdy miałem GT. Torby Truvativ Descendant, napinacz i przewodnica. Przerzutka to SRAM GX 9 rzędów. Piasta, obręcz i hamulec taki sam jak z przodu. Rama roweru nie posiada żadnych wgniotów ani pęknięć, posiada kilka nieznacznych odprysków lakieru i zadrapań. Ogólny stan roweru techniczny i wizualny oceniam na bardzo dobry, po prostu wsiadać i jechać. Straight out of Diamond Star Production. Dope bitch you ever heard. Straight out of Diamond Star Production. Dope bitch you ever heard. Straight out of Diamond Star Production.
bass you ever heard. Dope bass you ever heard. Dope bass you ever heard. Dope bass you ever heard. Straight out of Diamond Star Production. Dope bass you ever heard. Star Production. No i rowerek spakowany.